Redemption Evangelistic Ministry-ni palo nisoenggipa sakantikon Jisu Kristoni bimungo rimchaksoa. Da·alo an·chingna Pranab B Marak Isolni kattarangko agangen, uni ra·baenggipa theme-ara an·chi. Sastro, Ibrirangna odhai 9 pod 22. Ibrirangna odhai 9 pod 22. Poraiatna. Aro niam gita pilakkon an·chio rongtalata, aro an·chi ong·gijade pap wata ong·ja. Ia kattarang sakantina Isolni patiani ong·china. Ia cholko man·anigimin Isolko mitela aro Redemption Evangelistic Ministry-ni dilgiparangkoba ia angna ia cholko on·anigimin mitela. Aro da·alo tom·aniko dakdilanggipa aro gitko ring·dilanggipa Anukoba dingtangmancha mitela. Da·alo angni agan am·enggipa subject-ara an·chini gimin agangen aro sastroara Ibrirangna odhai 9 pod 22. Indake sea, aro niam gita pilakkon an·chio rongtalata, aro an·chi ong·gijade pap wata ong·ja ine agana. Without the shedding of blood, there is no forgiveness. Ia kattako mainigimin agana ine chanchigenchim ong·ode, maina an·chi ong·gijade pap watna gita man·ja ine Isolni kattao agana. Da·ode mandeni obostako niatgenchim ong·ode, mande jensalo papo ga·akaha, unon mandeara pap ka·a. Maina pap ka·gipa mande sigen ine an·chingna sastro Ezekiel odhai 18 pod 4-o agana. Unigimin mande sakantian pap ka·aha aro norokona re·angenggipa ong·a. Unigimin ia norokoniko jokatnade Kristo Jisuni an·chichisa an·chingko nangrimatna gita man·piltaia Isol baksa. Unigimin ia cholko ba ia opportunity-ko Isol mande jatna arrange ka·aha ine nikna gita man·gen. Unigimin sastro A·bachenga odhai 3 pod 21-o indake agana. Isol mandeni Adam aro Hobani papo ga·akani ja·mano Isol mandeko grongna gita re·baachim. Uno mandeara papo ga·akani gimin, an·tangni nagandeani gimin kratcha·e te·bil bijakko skritchuaha aro skritchue an·tangni papko donuna gita ba an·tangni nagandeako ba an·tangni kratcha·gniko donuna gita joton ka·achim. Indiba man·ja ine nikna gita man·gen. Maina ia te·bil bijakko skritchue an·tangni nagandeko pindapaniara an·tangni bilside ia kratcha·aniko, ia papko maming saloba donuna gita man·ja. Unigimin Isol Adam aro Hobana uamangni kratcha·aniko pindapna gita ine matburung mangsako so·ote an·chiko ong·atesa uamangna uamangni kratcha·aniko pindapaha ine an·chingna sastro agana. Unigimin sastro Lebirangna odhai 17 pod 11-o an·chini gimin dake agana. Maina be·enni janggio an·chi donga. Aro na·simangni janggirangna nangrimaniko dakna ine na·simangna anga uko ganchio on·aha. Maina janggini gimin an·chian nangrimaniko dakgipa ong·a. Maina ia kattao indine agana, be·enni janggiara an·chio donga ine agana. Aro ia janggina nangrimaniko nangrimatpiltainade ia an·chian ong·a ine Isolni kattao an·chingna agana. Uni gimin iako Ibri ku·sikko Yom Kippur ba Day of Atonement ineba agananiko nikna gita man·gen. Maina janggiara an·chio donga ine agana. An·ching Doktorrangni aganakoba knaa. Ia mandeode an·chi komiaha ine an·ching doktorrangni aganako knaaha. Maina an·chi dongjaode mandeara janggi tangna gita man·ja. Indiba mandeo chu·gimik an·chi donga ong·ode an·ching janggi tangna gita man·a. Uni gimin ia an·chion janggi gnang ine an·chingna agananiko nikna gita man·gen. Uni gimin Sastro Chanani odhai 15 pod 25-oba indake agantaia. Chanani odhai 25 pod 25-o. Ia matchuchara dambe mangsako aro papna on·ani ine do·bok bipang mangsako niam gita on·china. Aro Israelni dedrangni mande jinma gimikna kamal nangrimaniko dakchina aro uamang watako man·china. Maina uan brangani ong·achim aro uamangni brangana Jehovani wa·alchi dakgimin on·ani ine uamangni on·aniko aro uamangni papna on·aniko uamang Jehovani mikkangona ra·bachina. Da·ode ia papna on·anide ba do·bok aro matchuni an·chiko on·na gita nanga. Ia on·ani salkon Day of Covering inemung aganako an·ching Sastro ia Chanani odhai 15 pod 25 nikna gita man·gen. Maina niam gitchamni somoiode papkora Isolara pindapesan donna gita man·aiana. Indiba chu·gimik kema ka·nade man·jana niam gitchamni somoiode. Maini gimin, maina matchu aro do·bokni an·chirangde paprangko rongtalatna gita, kema ka·na gita man·ja ine an·chingna Ibrirangna odhai 10 pod 4-o agananiko nikna gita man·gen. Uni gimin Isol ia salko matchu aro do·bokrangchi pindapaniko, uamangni papko pindapani salko Isol donaha, aro indaken niam gitchamni somoio paprangko pindape pindape kema ka·aniko nikna gita man·gen. Maina pindapa ine agangenchim ong·ode, an·ching table-rangko, table-ara namgijagipa, moila raragipa ba banoba a·kol donggipa table ong·genchim ong·ode, ua table-ko ba·ra ra·bae pindapa ong·ode ba cover ka·aha ong·ode, ua table-ko nikjawaha, ua ba·rakosa nikaigenok. Uni gimin niam gitchamode, niam gitchamni manderangkode indakesa papko pindapaiana. Chu·gimikde kema ka·nade man·ja. Chu·gimik kema ka·na man·gipade Jisu Kristosa ong·a. Uni gimin ia niamrangko Isol Jihudi manderangna indake covering of day inemung donaha. Uni gimin ia an·chini gimin an·ching Sastro Re·ongkata odhai 12-o an·chingna Isol Mosena aganaha. Jensalo Israel manderangko Ijip a·songoniko Kanan a·songona rimongkatpana gita siengachim, unon Isol Mosena indakgipa ge·etaniko on·aha, na·simang mes bi·sa mangsani an·chiko, mes bi·sako so·ote, uko na·simangni do·gachol samgnio, pakchanggnio tokbo, aro skopongoba tokbo, maina siani sa·gre Israelni pilak dejakrarangko so·otna gita re·bagen, uno na·simang watchanganiko man·china. Maina ia an·chiko nikosa watchanganggen, so·otjawa siani sa·gre dejakra depanteko ine Isolni kattao agangipa kattako an·ching Re·ongkata odhai 12-o nika. Uni gimin jeon do·gao ia mes bi·sani an·chiko nikachim, ua noktang gimikkode watchanganiko ba jokataniko nikna gita man·gen. Uni gimin ia Israel pilakan jokataniko man·aha. Indiba Ijipni dejakrarangde gimik gimikan dejakar depanterangde so·otaniko man·aha. Maini gimin jokataniko man·ahana? Ia an·chini a·sel mangmang. Uamangni namani gimin ong·ja, indiba uamang an·chiko bebe ra·e uamangni noko ba do·gacholo tokani giminsa, ba nongani giminsa, uamang an·chichisa jokataniko man·aha ine nikna gita man·gen. Uni gimin ia an·chion mairongpile bil, mes bi·san an·chio ine an·ching gitko 151-o ring·a. Uni gimin an·chion bil donga. Eri Isol indake aro niam gita pilakkon an·chio rongtalata aro an·chi ong·gijade pap watani ong·ja ine Isolan Isolni kattao donmanaha. Uni giminsa ia an·chiko Niam Gitchamoba ia an·chiko an·chichi uamang kema ka·aniko aro an·chichi uamang jokataniko man·aniko nikna gita man·gen. Uni gimin Lebirangna odhai 16 pod 25 aro 26-oba indake an·chingna Sastro agana. Lebi odhai 16 pod 25, 26-ko anga poraiatna. Aro indake sea, aro rongtalgipa biap aro gronggrikani tambu aro ganchina nangrimaniko matchotman·oa, ua tanggipa do·bokko ra·e donchina. Aro Aron uni jak samgniko tanggipa do·bokni skoni kosako dondapchina. Aro uni kosako Israelni dedrangni pilak namgija dakanirango aro uamangni pilak branganirangko chong·motan uamangni pilak paprangko ku·rachakchina aro uarangko do·bokni skoni kosako ua donchina aro uko donsogimin mandeni jakchi bakraona watatchina. Da·ode dal·gipa Aronna Isol indake ge·etaniko on·aha. Ia Israel manderangni papko watna gita aro uamangni namgijanirangko watna gitara tanggipa do·bok mangsako ra·bate ua do·bokni skoo Aronni jak samgniko dondape Israelni pilak namgijanirangko ku·rachakna gita nangana. Aro ku·rachake mingna Israelni manganti papko ku·rachakna gita nanga aro do·bokni skoo jakko dondape ku·rachakna gita nangana Aron. Unon Isolara uamangni paprangko Aronni jakgita transfer ka·atana, do·bokona transfer ka·atana. Indake do·bokona watatani ja·mano Israelrangni pilak paprangko watatani ja·manosa ia do·bokko watatna gita, bakraona watatna gita dongimin mandechi bakraona muange uko bakraona ba songjinmani a·palona watatgenna. Indake dal·gipa kamal Aronchi indake Israelrangni papko kema ka·na gita indake do·bokko donsoana. Da·ode ia miksonganiara indake ong·achim. Ia miksonganiara Kristo Jisukoba songjinmani a·palosa uko chisolo datkapaniko nikna gita man·gen. Ia miksongani gnang. Uni giminsa Jisukoba jensalo datkapaha unon Jerusalemni a·palosa, songjinmani a·palosa Golgota a·bri ba sko bikrok a·briosa uko datkapaniko nikna gita man·gen. Uni gimin Sastro an·chingna 1 Pitor odhai 2 pod 24-oba indake sea. 1 Pitor odhai 2 pod 22-oba indake sea. Ua an·tangan be·entango an·chingni paprangko bolona ra·doaha, maikai an·ching paprangna sienba toromna tangna man·gen, uni matachi na·simang an·sengatako man·aha, ine aganenga. Maina Jisuba, ino agane, Jisuba be·entango an·chingni paprangko bolona ra·doahana. Bolona ra·doaha ine aganenga, uan chisolona ra·doe, ua chisolo sienba an·chingni paprangko ua uni matachi kema ka·a aro an·sengataha. Ian dal·gipa Aronba Jihudirangni, Israelrangni paprangko dobok gita transfer ka·a imangna, bakraona watata gita Jisukoba an·chingni paprangko kema ka·na bolona ra·doon baksa, ra·doe ukoba songjinmani a·palo ukoba chisolo datkapaha ine Sastro an·chingna agansoa. Ia gimikan Kristo Jisuko jaksiode mesoksoenga. Kristo Jisusa papko kema ka·na gita man·a ine Niam Gitchamo ia pilakkon agansoaniko nikna gita man·gen. Da·o an·ching Chanani odhai 21-ko niatgenchim ong·a ong·ode, Chanani odhai 21-o indake Israel manderang jensalo Isolko chonnikaha, papko ka·aha, aro Mosekoba matnangaha. Uni ja·mano uamangko chipu suemingna siatokna gita a·bachengaha Isol. Uni ja·mano uamang an·tangtangni papko ku·rachakemingna Mosena re·bae aganaha. Chinga nang·ni kosako aro Isolni kosako papko dakahani gimin chingko kema ka·bo, chipu sue chingade siangtokengjok ine jensalo Mosena aganaha, unon Mose Isolo bi·e ia chipu suenggipa manderangna Isolo bi·on, Isol Mosena indakesa agana. Da·alan anga namataignok, chipu suaniko dontongaignok ine aganja. Indiba maiko aganana Mosena, pitolni chipuko taribo, uko tariemingna, uko songdobo, uko songdo, chipu suaniko man·enggipa manderang uko nidoode, ua chipu suaoni tangpilgen ba nampilgen inesa Isolara Mosena aganataha. Iakoba niatgenchim ong·ode, Isol dontongatna gita man·aigenchim bikin, indiba maini gimin chipuko tariemingna, chipuko nidochina gitasa, chipuko nidoeosa, ia an·sengatani saoni, chipu suaoni namgen inemingna, maina ia Chanani odhai 21-o agansoana, mesoksoana, ian Johan odhai 3 pod 14 aro 15-o indake an·chingna sea, bakrao Mose, anga Sastroko poraiatsrangna. Johan odhai 3 pod 14 aro 15. Aro bakrao Mose maikai chipuko de·doaha, uandake mandeni Depanteba de·doako man·na nanggen. Maikai uo bebe ra·gipa sakanti jringjrotni janggiko man·gen. Da·ode, jensalo chipu suaniko man·e siangengachim indakgipa manderangna pitolni chipuko nidochina gita Isolni tarie uamangna nidoe tanganiara ian Kristo Jisuni chisolo sianiko uko de·doanikosa mesoksoa ine nikna gita man·gen. Uni gimin, je mandean Kristo Jisuko bebe ra·gen, Jisuni chisolo sianiko bebe ra·gen, ua mandede maikai uo bebe ra·gipa gimagija jringjrotni janggiko man·gen ine Isolni kattao an·chingna agananiko nikna gita man·gen. Uni giminsa Isolni kattarangde, Niam Gitchamo agangipa kattarangde, ia Niam Gitalo be·en pil·aniko nikna gita man·gen. Aro Niam Gitchamo agangipa kattarangara gimikan Kristo Jisuko ia bang·batan jaksiote mesoksoaniko an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin ia Niam Gitchamo agangipa kattarang Niam Gitalo chu·sokaniko nikna gita man·gen. Uni gimin an·ching da·o Ibri odhai 10 pod 1-oni 4-ona poraina. Iano andake seachim. Maina niamo ong·gni namarangni bimang chong·motan ong·gija jagring ong·e, uamang bilsianti mingsan bolirangko jringjring on·e maming dakeba sepang ba·giparangko chu·sokatna gita amja ine agania. Maina niamo jerangko uamang boli on·e do·bokni aro mesni an·chichi dakbaengachim, papko kema ka·aniko dakbaengachim, iarangde gimikan jagring ong·e ine agana, jagring ong·e uamangara Bilsi antin mingsa bolirangko jring jring on·e maming dakeba Isolona re·bagiparangkode sepangbana gita man·jana. Maina iara jagringsana, mesoksoengana. Maina bilsianti uamang homerangko, bolirangko on·genchim ong·oba, matchu aro do·bokrangko so·ote uamangni an·chirangko on·genchim ong·oba, uamang bilsiantian bolirangko on·genchim ong·oba, Isolona chu·soksranggipa, sepangbagipa ong·nade man·jana. Ino agantaienga, amgenchimode manigiparang changsa rongtalatako man·enba paprang gnangko uia uamango ong·jawachimgimin, ua on·anirang ong·jawachima ine ingipara. Maibakai uamang do·bok an·chichi rongtalataniko man·sranggenchim ong·ode, uamangara boli on·aniba dongjawachim ine aganenga. Indiba, indakede ong·jawana. Indiba maiko aganengana, iano indiba iarango bilsianti paprangko gisik ra·atani ong·a. Da·ode bilsiantin uamangni bilsio changsa dal·gipa kamal Israelrangni ba Jihudirangni papko ra·angna gita torom nokona napanga, papko, uamangni paprangko an·chirang baksa torom nokona bilsio changsa kamal dal·gipa kema bi·na gita, ku·rachakna gita re·anga. Ua re·angon uamangni papko pindapgipa, papko kinglakai, kinglaka ong·ode uamangni papkora nikaiana. Ua gitan bilsiantin uamangni papko kema ka·na gita uamangni torom nokona rongtalbatsranggipaona napangon uamangni papko pindapgipakode niktaitaiana. Jekai tebilo an·ching ba·rako coverko kinglakode ua tebilni namgijagipako mai dak dagi aro mai nama aro namgija donga, uko niktaitaia gita nike niktaitaiana uamangara uamangni papko. Maina uamangni papkode ra·ange kema ka·na gita, bon·atna gita man·jana. Pindape, pindape san donna gita man·aiana. Uandaken bilsiantin kamalni re·angon nike pindape, pindape donna gitasan ong·aiana. Uni gimin indine aganenga, Ibrirangna odhai 10 pod 4ona maina matchu biparangni aro do·bokrangni an·chi paprangko ra·angna bilgri ine aganenga. Ia matchu aro do·bokrangni an·chiara papko kema ka·na gita ba man·jana, an·chi paprangko ra·angna gita bilgri ineming agannasa agana. Da·ode iako an·ching niatgenchim ong·ode, matchu aro do·bokrangni an·chi paprangko kema ka·na gita ba bilgri ong·genchim ong·ode, maina Isolara do·bok aro an·chirangko boli on·na gita a·bachengaonin ge·etaha ba aganaha ine inaba donga. Indiba an·chingna an·chi ong·gijade pap watani ong·ja ine an·chingna Sastro agana. Iara Kristo Jisuni an·chikosa an·chingna mesoksoenga, chu·soksrange watna man·anikode. Indiba niam gitchamni do·bok aro an·chini bilde, do·bok aro an·chini bilde paprangko pindape, pindape dona man·ana, indakesan donaiana. Uni gimin bilsiantin ua dal·gipa kamalni ua torom nokona rongtalbatsranggipaona napangode, uamangni paprangko uamangara gisik ra·taiana. Iara amikani pap, iara askini pap ine tebilko kinglakaton, coverko kinglakaton, ua papko niktaitaiana. Niktaitaiana. Maina uko bon·atna gita man·jana, gimaatna gita man·jana, aro ra·angna gitaba man·jana. Niam gitchamode, indakesa Isol do·bok aro matchurangni an·chichi, niam gitchamode, niam gitchamni bebe ra·giparangkode indakesa kema ka·a. Indiba ia kema ka·aniara chu·soksranggipa kema ka·anikosa Kristo Jisunasa mesoksoenga. Uni gimin indake an·chingna Sastro agana, 1-gipa Johan odhai 1 pod 7o indine agana, Jisuni an·chi pilak paprangoniko an·chingko rongtalata ine agana. Jisuni an·chisa an·chingni paprangkode rongtalatna gita man·ana. Do·bok aro an·chini, do·bok aro matchuni an·chide an·chingni paprangko ra·angna gita bilgri ine Isolni kattao an·chingna agana. Maina Kristo Jisuni an·chisa an·chingni paprangko ra·angna gita man·a ine ia Sastro an·chingna mesoksoaha. Uni gimin ian Kristochisa jokataniko donsoa, Kristo Jisusa chu·gimik papko gimataniko donsoa, Kristo Jisusa ia papko kema ka·aniko donsoaha ine an·ching nikatna gita man·a. Uni gimin ia Ibrirangna odhai 9 pod 22-ni 26-ona poraigenchim ong·ode, iano an·chingna an·chini gimin aro niamni gimin iano agananiko nikna gita man·gen. Iano indake sea, aro niam gita pilakkon an·chio rongtalata, aro an·chi ong·gijade pap wata ong·ja. Niam gita ine aganengan, niamna skangba an·chichian, Edenni bario Isol Adam aro Hobako uamangni kratch sa·gniko matburingko doke, uamangni an·chiko ong·atesa, matbegilchi uamangni kratcha·aniko pindapaha. Indiba Moseni chasongoba, Moseni niamni chasongoba, Isolara ia an·chichian bolirangko on·e, manderangni paprangko, Israelrangni paprangko kema ka·aniko aro uamangni paprangko pindape donaniko nikna gita man·gen. Uni giminsa an·chi gita uamangko pilakkon rongtalata aro an·chi ong·gijade pap wata ong·ja ine agana. 23-o indake agana, uni gimin salgirango gnangrangko dake mesokanirangkode iarangchi, indiba salgini chong·motrangko iarangna bate nambata bolirangchi rongtalatna nanga. Da·ode, do·bok aro mesrangni an·chirangna bate nambata boliko salgio napnade nangana. Maina an·chio niam gita rongtalatgenchim ong·oba, niam gitchamo rongtalatgenchim ong·oba, ua do·bokni an·chirangde, mesni an·chirangde, Pharaoani an·chirangde, uarangde salgi napnade cholijawana, amjana ine aganenga. Uni giminsa uarangna batede salgio napnade nambata, iarangna bate nambata bolirangchi rongtalna nanga. Nambata boliko nangana. Uni giminsa maina chong·motgipani noksa jakchi dakgimin rongtalarangoni Kristo napjaha, indiba salgi chong·moton da·on an·chingni a·sel Isolni mikkango mikkang pa·na ine napaha. Da·ode Jisude jakchi dakgipa chide toromode napjana. Indiba Jisuara an·tangan salgiona napaha ine nikna gita man·gen. Maina iara indake ong·a. Boli on·gipade Aron aro uni manderangsa boli on·e uamang paprangko kema ka·a torom noko, manderangni, Israelrangni namgijanirangko. Indiba Jisu an·tangde uamangni torom nokode uara kamalni boliko uara nangjahana. Maina an·tangan uara kamal gita ong·e, uara Melkizedekni bewalosa uara an·tangan napaha ine agana. Melkizedekni bewalosa napahana. Da·ode Jisuara Aronni manderangsa kamal ong·na gita man·aiana. Aronni manderangsa Israelni gipin ma·chongrangde, Naptali, Dan ingiparangde man·ja darangba, kali Lebi mangmangsan napna gita, Lebi mangmangsan kamal ong·na gita man·aia. Indiba ia Jisude Juda ma·chongoni ong·genchim ong·oba, biade an·tangan Melkizedekni bewalosa biara ia art of law ine agana, niamni a·palosa Jisuara an·tangan, an·tangko on·e salgiona napaha ine an·ching nikna gita man·gen. Uni gimin Melkizedekara sawachim ine agangenchim ong·ode, Melkizedekara Salemni raja ong·ana. Bio jensalo Abraham cho·otaoni, dakrikaoni re·bapilengachim, uno Abrahamko gronge, Abrahamna pattigipa, aro Abrahamna drakka bitchi, aro rutiko on·gipa mande ong·a. Aro ia Melkijedeknara ia Abrahamara bak 10-ni baksako on·gipa. Ude banoni a·bachenga, banoni re·anga, ma·gipa aro pagipaba dongjana ia Melkijedekde. Ia Melkijedekni bewalosa ia Melkijedekde ia Jisuan ong·a ine nikna gita man·gen. Aro ia Melkijedekni bewalosa biara salgio kamal ong·a. Biara kamalde Lebi manderangni ma·chongsa ong·na gita man·achim bide, uni giminsa biara niamni ning·ode Jisude kamal ong·jana, indiba niamni a·palosa biara kamal ong·e an·chingna salgio napna gita bia an·tangko on·aha ine aganenga. Aro kamal dal·gipa gipinni an·chiko ra·e bilsianti rongtalanio napa gita ua pil·ne pil an·tangko on·na nangade ong·ja. Maina indake a·gilsak ong·chengan taltal ua pil·ne pil duk chakna nanggenchim, indiba da·o salrang matchoto ua changsanon an·tangko boli on·achi paprangko gimatna mikkang pa·aha. Da·ode kamal dal·gipade bilsiantian, bilsiantian Israelrangni paprangna rongtalgipa, rongtalbatsranggipa torom nopo nape ua kema bi·anirangko dakana. Da·ode indake dakgenchim ong·ode, a·gilsak a·bachengon indake dakbagenchim ong·ode, Jisu indake dakgenchim ong·ode, namen pil·ne pil duk chakna nanggenchim, indiba indake duk chakna nangjana gita Jisuara indine aganenga. Indiba da·o salrang matchoto ua changsanon an·tangko boli on·achi paprangko gimatna mikkang pa·a. Jisuni boli on·achi changsanan ia bilsianti papko kema bi·na torom nokona kamalona re·anganiko uara matchotataha aro papko gimataha ine agananiko nikna gita man·gen. Maina Melkijedekni bewalosa ua papko gimataha. Unigimin Isolni kattao indine agana, Johan odhai 1 pod 29 indine agana. Hiwa nibo a·gilsakni papko, hiwa nibo Isolni mes bi·sa a·gilsakni papko ra·anggipa. Jisusa a·gilsakni papko ra·ange kema ka·na man·gipa ong·ana. Indiba do·bok aro mesni an·chirangde bilgri ine an·chingna Isolni kattao agana. Indiba ia do·bok aro mesrangni an·chichi jemangan niam gitchamo bebe ra·achim, uamangba jokatanide, chu·gimik kema ka·aniko man·ade, Jisuni jokat sianikosa uamangba senge dongsoaniko nikna gita man·gen. Uni giminsa jensalo Jisu chisolo siaha, unosa niam gitchamo bebe ra·giparang chakatpile uamang dingtang biapona re·anganiko nikna gita man·gen. Aro uan bebe ra·gipa heroes of faith-rang ong·a. Aro torom nokbaonon ba·ra dongpenggipa chitgni dake gn·aha. Ia chitgni dake gn·aniara, uni miksonganiara, da·ode kamalchi papko watani kema bi·ani ong·jawaha. Isol baksa direct kema ka·na gita man·aigenok. Maina an·chingan torom nokdring ong·a ine Isolni kattao agana. Uni gimin an·chingan torom nokdring ong·ani gimin Isol baksa an·chingara direct maming dongpenga gri an·chingara, an·chinga kema, jeoba an·chingara kema bi·atna gita man·aiana. Uni giminsa an·ching an·chini miksonganiko aro an·chiara kema watna man·aniko aro Jisu Kristoni an·chiara an·chingna chu·soksranggipa kema watna man·ani aro papko gimatna man·aniko ia an·chini bilni gimin, ning·tuani gimin an·ching uina gita nanga. Maina ia an·chini a·sel mangmangsa an·chingara jokataniko man·a. Uni gimin ia jokatanide mamingkoba an·chingara dakna gita nangjaha. Uni gimin Jisuni an·chichisa an·chingara rongtalataniko man·a aro an·chingara jokataniko man·a. Maina jokataniko man·aha aro rongtalataniko man·aha ine nangode, ango pap donggenchim ong·oba, ua paprangko aida saoba, amikaren dakgipa papko ka·a, skiren dakgipa papko ka·a ine agannaba donga a·gilsakni manderangde. Indiba Isolni kattaode, Gimik papkon kema ka·na gita man·a, rongtalatna gita man·a. Uni gimin Isolni nikaniode je paprangko anga dakahachim, ua paprangko jensalo anga Jisuko ra·chakaha ong·ode gimikkon Isolara kema ka·gen, aro uko maming saloba gisik ra·taijawana. Indiba an·ching mandede gisik ra·aigen, saoba nang·ni ripengrangde nang·ni ripengni namgija dakanirangko. Indiba ambuno amikade indake dakachimde, ineming nang·ko Jisuni mikkango nang·ko agangenchim ong·oba, Isolde bau mamingba dongjade bedea, rongtalahade, pap dongjade, ineming agangen. Maini gimina, ua Jisuni an·chichi an·chingkora rongtalataha. Uni giminsa an·chingni papkora pindapjana niam gitalode, indiba an·chingni papkode ra·ange kema ka·ana. Iua nibo Isolni Mes Bi·sa a·gilsakni papko ra·anggipa inesa agana. Uni gimin ia niam gitchamo kema watani aro niam gitalo kema watani dingtanganiko an·ching uina gita nanga. Uni gimin ia kattarang an·ching sakantinan patianiko ra·bachina, sakantikon mitela.